theklonglelang. Pini tok anta longle pi thekthe pu abangsi ladak neli rat ke kaningje saidelang. Lasi labangso along abangke neli ta rat aphansi amendment si neliphan ke nangkebi chot apot rat atum alam ke neli ta arju nangkokpo. Neli labangso along rat aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ko-an ma kepangsam pon thek, labang Karbi Anglong Autonomous Council kangsai jakong dokok apot. Lasi labangso angthek nangpaklang, chepaklang nangkok-i pu alongsi neli pini rat angno sitame ningje nangkoklo. Lasi pini la-an avelo neli kaningje abangke. Pini nelitum pherangke aphan kephang nangkok mane nelitum specially dak pini Men Tisso ahavar along nelitum nanghumrilo, border nanghumrilo, la solar panel dak ke kesomji alam pen nelitum arjulongsi. Pini dak ground abangke dak arat atum akeduk kesung alam kachini aphansi nelitum vanglo. Lapen rat kadokave pen pini chetongsi alangtum akeduk kesung alam ke nelitum aphan chethandunlo. Number one alam alangtum pulo, nelitum labangso alongle jongsi la solar project amen pen council atum pondetlo pulo tangte nelitum ke kereng athai avelo pusi kipu. Athema latum ladak ahavar atum ke labangso apene angnam along pen, dei, thenghan kadokave churi cholangsi hem rit kadokave chelang putame alangtum nangthanlo. Lapusi alangtum gaonbura pen chenglok kadokave rong arat atum anke labangso solar project aphan ke labangso alongle kepi thekthe pusi alangtum nelitum aphan nangthandun daklo. Lasi nelitum aphan nangchunri nangdo. Mane kadokave nangtum nangcherap nangchetongdun nangji pu alam. Lasi nelitum APHLC abangke labangso solar project aphan ke nelitum ke by anyhow nelitum ke arjap thepo, latum peklem longlelo. Nelitum abang pulo je nangtum CEM osomar lapen ahem asor lapen ke lason Sagar Singh alangtum amen do pu labangso apatta keklem longsi. Ahok he pu nangpaklang thekji ma pu lasi nanglitum abang labangso approve pi thekji ma nanglitum abang? Labang choro par pil labangso karju abangke. Kedamtang ure la revenue EM pen alangli ningjelo. Mane APHLC atum ke chobai pusi rat aphan, chobai alamsi rat aphan kethan pusi alanglitum pulo he. Seta ilitum kachinidam nangji abangke lahelo. Alangli methang angho pensi, parnisi atumi het hala press meet along tame alangli ningjelo. Non labangso solar project amen pen 18,000 bighas alongle enpo, lapen labangso alongle aphan a compensation atangka abangke 400 kali 4,000 crore pusi alangli pensi ningjedaklo lake. Amarsing Tisso amatsi lake ningjedaklo. Revenue EM, Karbi Anglong Autonomous Council. Tangte neli alangliphan karju kangtung, ba pachini kangtung, ba rat aphan isi a clarification alangli ahin pen pinangji labangso alam. Alanglitum pulo, alangli pulo, CEM asopo Sengdon Ronghang, lapen ke Kache Teronpi, Sangpi Kache Teronpi, lapen alangli methang amat Amarsing Tisso, lapen ke CEM Taro Karbi Anglong Autonomous Council secretary, lapen thu alangtum angbong ko mane alangtum olai ponlo. Latum jongsi dak patta do pulo tangte, nelitum aphan nangpaklangtha, approve nangpitha, amahang ame do ma pusi nangkarju. Amahang ame do ma pusi nangkipu kali ma kalang. Tangte nelitum ahin pen alangliphan karju kangtung lahelo, ba rat aphan pachini kangtung ke lahelo, labangso a media hoi pen. Non, la 18,000 bighas alongle apharman latum non 4,000 crore a compensation atangka latum pipo pusi pulo. Tangte la 4,000 crore atangka, a compensation atangka komat aphanlo kepipo ke ante? Athema dak rat atum inut ata patta ave. Rat aphan pipilo ke lake, labangso tangka ke. Labangso tangka komat aphanlo kepipo ke ante? Komane amen do nangji ke ante? Alanglitum jongsi amen ave pulo tangte labangso tangka komat aphanlo kepipo ke? Mante labangso tangka latum la Karbi Anglong arlo labangso solar project amen pen kelong nangji atangka, a compensation atangka ke 4,000 crore atangka ke komane adet aphansi kepidamji ma, kethondamji ma? Latum jongsi amen aveveklo pulo tangte, labangso 4,000 crore atangka komat aphanlo kepipo ke ante? Halabangso approve abang alangtum paklang thek nangkokpo. Latum la 4,000 crore atangka compensation atangka pivek pusi latum pulo, komat aphansi kepipo, labangso approve abang alangtum paklang thek nangkokpo rat aphan. Labangso arat aphan paklang nangkokpo, labangso tangka ke laphansi pilo jo pu paklang thek nangkokpo. Lahelo. Lasi nelitum pen ke 100% chini pemelo, alanglitum amensi dolo lake. Rat aphan ke NC pu pethelok amat, latum ke patta pi un-e pulo, seta alanglitum chobonai bomlo lake. nelitum angkrak pen birta long pemelo lake. Lasi lapuson rat aphan pemanghu nangne. Athe alanglitum aphan nelitum rat si kepehai ke. Te rat aphan pini arni alanglitum ason a-project amen pen, solar project amen pen kechongthui abang ke klem abang ke ington nangpo lake. Ilitum chini, pini Karbi Anglong along le avelo. Ihin anat give and take policy pen chenglo. Wildlife sanctuary amen pen chenglo. Non ingchin lapen ke ser kiphurji alam pen chenglo. Non ladak la solar project amen pen chenglo. Lapu-an alongle damvanglo pote Karbi Anglong arat konatlo kedopo mo aphi. Lasi ilitum asar J I Kathar mane ma ningje verti. Itum Karbi atum ke longle ador abang chini. Seta a-value abang chinine pu. Chiri si long pen lakh pho longji, lakh ni longji abang chini. Seta labangso alongle along pen kelongji athe sere pen chenglok itum ave ave ta dolongji pu abang ke halabangso a-value abang chinine pu. Komat atum lapen te labangso